Amangana maya yeri tukulia lero na Laban Momanyi na gusugirie umwancho mutegereri andonse soberete karibu asa mangana maya kurwa Ekegusii Global Radio yebire biga bya abondo eliterane Laban Momanyi kurende litangani tiganko manye ali nkwaliganeretie abanyagitari chi Dr. Meyomoche okisimba cha kabene umugiro bwemeremo litkoria arero abakagero babere bobo itimeye county ya Kakamega ensemo ya matungu kogendera kogesa asesel asamatuko 14 alibosyo umubere bomosacho yomo gotoka ensemo yerera county ya Kisii nase ekengese kiebitage ninkomanye igoro ye amate yabateso ayo amona yanda mange na kwaliganirie umwancho mategereri nkomanye amangana maya kurwa Ekegusii Global Radio abanyagitari chi Dr. ase county ya Kisii ritkoria lero nigo bacha komugiro bwemeremo ase bakomoche serikali ye county aso komocha gwikirania okoiwana kwabo egati yo mwaka bwechirubere na 2015 bere inse ye kiombe kyabo gya KMPDU ensemo ya Nyanza abanyagitari abo nigo bacha komugiro yo magega ye notice barwete ya matuka 5 na bere kwera ritkoria alero omunyakirgo bwe kiombe kyo ime ya Nyanza Dr. Kevin Osuri nigo atebiruna abanyagitari bensi kurwachi consultant goika chintani sigose bali bakora maigelio y'obonyagitari nigo bachakire omugiro nigo tegereta Ekegusii Global Radio na Laban Momanyi na gutigana nayo ekiombe gyo kurwanira obwene bw'abakori gasime ya Kenya Central Organization of Trade Unions kotu nigo gyatebire buna ensemo y'obwerani bwa mangana ase chinsemo aoche serikali eligereriwe buya ekiombe kyo nigo bono gyatebire buna chinsemo chinde nigo chibwata aberani amangana gwetani babere na igo gutumika chibese chibango bobe gwakana abantu engelia oyotererete obwerani bwa mangana ime ya kotu omusubati Jacqueline Njambe nigo bono atebire buna telebuya gotwara omokwaneli gosenga spokesman asekera ewizara ekero serikali nyene ebwate spokesperson. This is the place for the consistent music you've grown accustomed to. 24 hours a day, 7 days a week. 7 days a week. This is your location for maximum music. Na gutigana nayo nigo tokumanywa buna abanyanyimbo ase county ya Kisii mbagendrete gutuka egekore asomubere bumusacha w'emyaka 22 otoka ase nyomba yaye ensemo yerera ime yomochobosongo kwanekya yo mochibu enseme yo nyamwaka nigo atebabuna omusacha yo ase lieta Thomas Makoli Momanyi nigo ale omuiborwa onyali bali masaba county ya Kisii ase kolende atebabuna tibaramanya buya ekiamo itanya gusira kolende kwanekya buna obutuki bwa chakire elio komanya igoro yobo itiobo mubere onyagosira nigo ugachwa senkendu ya Krista Marianne ekero obutuki bogendererete Ekegusii Global Radio ingata ya mwanya yetinge na gutigana nayo moseneta bwe county ya Nandi Samson Chelagei nigabolire serikali gwetera ewizara y'oburindi bwaime gutumika obumanyi bwaye gokora obutuki wasioria bali babwatiraniri ase obonchereria bwe edahabu yoborimo gukwana ase egekaro nabalikia mangana ase abisi yaye ensemo ya Kapsabet Chelagei oyobo igore omunyakirgo bwe committee ya Senate igoro ya mangana yerichiko amono bwene bwamanya bantu nigo amenta gotebuna no bwene bwa Kenya kumanya bwikiranu bali babwatirania sengane yo boigo Chelagei nigo aboria bantu gutiga komubwatirania murai bwense asengane yo era baise gosalia obwamate amona Middle East aya nigo hachire chingaki omukagirwo monene hase obonchiririo bwe dhahabu eye taikiraniti Jared Otieno aikigwase kigambero litkoria alero Otieno hamona bande 15 nigo basoerwa ase kigambero ime ya Nairobi ase kolende bakana mamocho ase kolende ekigambero gyachi kabuna bagendere gotangwa gwikali tukoria tichirimo ekeroho erachi konachwa buna ambachi kubwato kwa ase bondi gose nigo bagocha kogendera kobera ase sel bonsi nigo basoerwa igoro yogotumeko bokora ase uchumi nabo igo kwenyorera enibo gotumeka obokora samangana maya lokya enkoro yao esemye
nabo igo abakageru babere babwatiranire n'oboiti bw'omwana bw'emyaka 15 ebere ase ensemo ya matungo imeye kaunti ya Kakamega nigo bagochia kogendera kobera ase sel ase amatuko 14 ari bosio eliokorwa ribaga obotuki gokorwa babere abo nigo baikiwa ase ekegambero nigo baikiwa ase ekegambero ya Kakamega na gosoerwa n'amamocho yokomoita omwana oyo ase bamobetete omoyo ase bigoti nabo igo nenda chingaki bakorete ekebekyo abaibori konye nigo bachira ase omosikiti ase amasabo korende nigo babere abo bakana amamocho bosio bomonachebi na William Ole Pokoyit na nigo bagochia gotangwa gweka chitariki 5 mutinyo gatano no mwaka oyo ekero ekine ekyo kirachi kotegererwa naende ekibekyo nigo giakoregete ase ensemo ikorwa Panyako imeye kaunti ya Kakamega na AGR FM nakorwa ase chinse chia Michael nakorwa chinse chia Michael mo president boigo ole omonyene company ekorose chimashini chia Huawei ekyo chire chisimi chikamera boigo ne chiredio oyo manyakaine buna Said Ren Zengfei nigo egerra usenga nigo egerra company yaye nagoteba buna okogorwa wechimashini ekyo chikoroswa ne company yaye nigo kore ogwancha koru ase baria bagotumeka Zengfei nigo akwanete haya ritukoria tichi kabere nyuma yekyombe yoko ligereria chi industry na konia ebinto ime ya America gosenga US kobeka ebinto biekoroswa ne company ya Huawei koba ase list ebinto biri bitatakeri koni wa ime yenseyo kolende nonye nabo Zengfei nigo atebire buna e company yaye nigeko chia kogendera koni chimashini chia ime ya US nonye ebitango byokurusiwa gosenga byokobekwa ebango enene bigochikobekwa bono nyuma twakorra mangana magia tigankwariganiye ase omorobeli okorokwanga ebitage karibu ase kengesi kibitage rero nigo na chi komorekera egesaku kia bateso ine nomanyete eamate ya bateso abateso nigo bare eamate osensemo yegesaku kia baruya notani teso nigo bagotoka ensemo ekorokwa Teso district ime ya Buganda Teso district korende nigo yabagetwe na kubyara chi district chinde chinya buna bono Amuria Sorot boigo ne chinde boigo ntobwate notani teso abo bamenyete ase akorokwa Tororo Bugiri Busia ime ya Buganda na boigo Busia ime ya Kenya ase province ya Western bono ase kingese kibitage sukagocha nkomanye ekere otamanyeti bono ekero omonto akure ase amate yabateso nigo agotindekwa yani ekero agotindekwa nigo akuraliwa gochia ensemo nabo igo obekwa kaligerete gochia asomo chioye nigo egotebekana buna ekero omonto akuraliwa niga gotugekerwa na maoncho elinde oligererwa gochia asomo chioye obuine ekero bokolimwa nigo bokolimwa nchirende yonsi egerekero omonto akobekwa arare asoboina niga kobekwa otugekerwa buya aligererie gochia asomo chioye ekero bagoboriwa igoro yekemire kyo kyabo nigo bagoteba buna ekero omonto akorara kaligerete gochia asomo chioye niga gotwara egento ekorunga peace of mind gosenga omorembe elinde okwa gosenga orara chitoro buya atabwati ebirecha gosenga atari gosumbwa abantu bono ekero okumiretia yo inchengo tebanga ebyo nebitage na Laban Momanyi mbuya mono mwancho mategereri aso gosangana inche goikira bono tokobutorera mangana maya korwa Abagusi Global Radio yebire biga bya abono gendera gotegerera Abagusi Global Radio ase ogo totegerera online goetera abagusiglobalradio.com na boigo ko like e page ito chinsemo cha Facebook litriane Laban Momanyi Global Radio Masemira bantu baito Magokira bantu baito Ense yonsi Kenya yonsi aya bueno omoncho mategereri negeni nga wa shisini na mangana maya cheri tukulia lero SB yebitagenda ngere tukurashe kesabu kia bateso nigendirenga no genda to kwemanya mangeri tukaselinde bunoko nago tegerera na kwegokia ime Abagusi Global Radio moralito Laban Momanyi kuruchinse mochia kisiga arinya kwa
mbija mono sisi ni wane amate yao na baminto walimora chinsa mochito chia Kenya batekele baito santi sana weka na ile chika kichinde walietane Jeremiah Orina Ontiri ni Ekegusii Global Radio Samange Ekegusii Global Radio.com. Subscribe to our YouTube channel too.